Tenang kan, liak apa mau sertifikat onyo. Ini gitu. Cang lah anak buah. Pe omong ci so sakti ke bungut ci. Tabanan nih, Bos. Embe Tabanan itu ke ci mencret. Oh, tuh gara-gara salah makan dong. Bakat rujak liak bakat nama. Betul-betul hujan membawa belus. Iya, teka beleganya, kebiak, biak, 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 hujan milu, kebiak, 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 kebiak. Tapi biar hujan, biar kengken, yang penting Calonarang tetap berjalan dan pencinta Calonarang tetap eksis menyaksikan pementasan Calonarang. Sambilang pules, biasanya hujan tuh. Wih, semangat semetone len iki. Yen bo ada Calonarang di Gianyar len semangat ya. Honyo antusias, tuh uling dibalik kulkul nih dang balik. Tuh paling luwung tongos nih. Gianyar nih bos, senggol dong. Alay kamu alay. Aduh. Tapi suksma semeton titiang sareng sami luar biasa nih. Pokoknya aminggu Calonarang, bisanya Calonarang, jani Calonarang, bin mani Calonarang, bin puan Calonarang, full Calonarang. Sing tinggal pesta liak. Mun dia mau berpikir uling, peh, itlun Calonarang mekuah, uya ujan. Ibi Calonarang aman. Jani Calonarang semi belus. Bin mani Calonarang buung. Yang baru nelpon, "Pak, ngigal, Pak." "Nggih." "Tanggal kuda nika?" "Tanggal 9, Pak." "Nggih." Nelpon panitiane, "Pak, ampura, betaran jange ten kayun medal." Adi ten kayun, ten uning, ada masalah keluarga mirip gitu. Itu tukang pait tikeh, khusus tukang pait tikeh tuh. Tapi yen iraga ngomongang gumi Bali, mulane bu unik Bali ni. Ane mabalih Calonarang semangat. Nyak ujan nyak kengken tetep semangat. Ngomongang bakti, ne sing ada ngalang bakti. Nah, iraga idup di Bali mula madasar ban asih punia bakti, asih ring sarwa pranita, bakti ring para Hyang Widi, punia ring para semeton. Bagian dari yang paling luar biasa adalah kita bersama-sama untuk tetap ajeg dengan adat budaya tradisi raga di Bali. Tidak ada bisa terkalahkan. Kalau yang ngomong gumi Gianyar tuh pas yang jujur kagum nih. Ngomong gumi Gianyar jeg kagum luar biasa. Oh iya seni ngai seni itu sing ada nuk-nuk. Luar biasa tuh ajak apa kengken cuacane nyak kengken hidup rendal. Nyumah dangin nak biasa tuh nyumuh barong semeng-semengan. Migal peteng nih ujan, wah. Wah, pakai bek barong pakai pu. Begitu semengan mangkune ngoyong di pura gini, nongosin barong majemuh. Lu biasa. Nah, beda apresiasi seni, makanya raga di Bali, gadang gumi ini gumi Bali, telu bagi wilayah gumi Bali. Ngauh, maulu Batu Kau, tengah maulu Batur, kangin maulu Gunung Agung. Batu Kau sebagai Mahawidyah disebut dengan pondasi dasar batis jagat Bali. Batur disebut dengan gumi tengah adalah perut gumi Bali. Gunung Agung wilayah timur adalah kepala gumi Bali. Satu kesatuan yang utuh yang tidak bisa dipisahkan dari konsep kaki, badan, dan kepala. Nah, kalau nak beda-beda seni nih, yen jumah tiange jeg seni jeg pragat matebekan. Wak yak wak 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 yak yak wak wak kadi ngepeteng. Ini ki seni. Makanya yang tanggal di Tabanan kini perjalanannya seken tuh. Sajan tuh. Yen di Batur len, wah, len kesampe jalan rangel. Nah, yen kangin Gunung Agung keweh ngelirang le karena onyo perjalanan ngeluhur. Nas nih. Sirah, makanya yen kauh gumine mati, Betis mati, lumpuh Baliné. Yén tengah guminé mati, sakit Baliné. Yén kangin guminé mati, matilah kita di Bali. Maka mari kita jaga bersama-sama. Jagat Bali mangkin polih kerayuan kerajenan, dumadak-dumadik gumi Bali ngancan dayuh, gumi Bali ngancan landuh, gumi Bali tetep ngancan sugih, dengan eksis budaya. Harus niki. Mula niki alit-alit luar biasa. Yowana luar biasa. Wis sami luar biasa nih, tiang lah nyama pang ada jak masih luar biasa niki. Satua konin majalan mara tengu nih. Pel, ayo. Sebeten tanah seduur langit. Cilakone. Jero Gedé Gases iraga undangan ngeri. Nggih, terus ring penabuh. Kalah. Suksma jero mangku. Sebeten tanah seduur langit. Jang ngraosang panugrahan Betara. Pel. Kok misi haé masih tau? Hei! Hei, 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 hei! Liwat bini kod. Ayo, ayo, suud. Beliwat bini katih to. Nah, istirahat malu, Bro. Liwat! Cicing, cuy. Misi ngundang harus gitu. Harus semangat. Iya lah, kudu kasih. Yang paling gedeg yén bo ada watang malu. Udah gitu. Gases tidak bertanggung jawab. Udah gitu. Iya ngundang liak, ini kali ini cang didian, cang hitung liak ini. Tenang kan, liak apa mau sertifikat onyo. Udah gitu. Cang lah anak buah ya. Pe omong ci sok sakti ke bungut ci. Tabanan nih, Bos. Embe Tabanan itu ini ci mencret. Oh, tuh, gara-gara salah makan tuh. Bakat rujak liak, bakat ama. Aduh. Nah, nah. Ah, liak tuh, tuh, tuh. Khusus nanjang ci tuh. Asal iya beteko aja. Liak cang undang. Nah, ci mula né paling kebal itu. Ada paling kebal orang ini. Menurut nyén bani ngugut gigin kilat cer gigin ci. Sing ya gitu. Nah, adan Calonarang, mara kan orang nak Calonarang itu adalah sebuah seni yang harus kita hargai dan untuk begitu dan untuk kemana ke? Ke? Itu nik nik aja nih. Oke. Ya, aman bejuju. Aduh. Demen di ini yo. Men mabayah tuh. Apa? Jadi di lemah, nah. Ini jak jujur kan hidupnya dia mesti wah demen ati ngaturang. Iya, demen ati ngaturang ya. Men Eka nih, Eka nih ngelah bé guling di itu tuh. Palengar. Palengar, eh? Tuh di ngatur ini teman. Tabanan tuh, Bos. Iya, Bos. Hau? Pesombong, Ji. No kadene. Apa? Omo manci Tabanan di Gianyar, Ji, gamel, eh. Karena ci sing lah penabuh. Dia belum tahu. Dia belum tahu. Eh, Baralia, kemana kamu, Baralia? Eh, ayo sesep dong. Eh, sesep dong dibungut sih. Lihat kita. Oh iya, oh, kuntilanak besuk gitu. Dek ketua banci di dija ci ngigel, di dija ci ngigel. Ya nyar. Regane ci lo di ci ngigel. Pelajen banci di lemau. Apa pelajen, Cah? Eh, lo di mereka dia ngigel lo di daging jalan tu dah banci. Nah. Apa tu orang ini? Gianyar tu. Gianyar. Mendingan. Dan ini Gianyar. Ini Gianyar ini. Yang ngatur orang oleh ijo. Beli. Wah. Beda nengok bareng orang ngatur kan. Sombong lo tak senggol. Dunang orang senggol dong. Iya. Peken dong. Peken dong. Udah. Liu aja je lah. Senggol dong. Kabiah. Jangan bangkan dek, berekan dek. Wah. Ayo noleng dak, tombok, tombok. Gumin kae gitu loh, mati. Aduh. Nah, adan gumi pada misai. Mau beberekan, sambal tabio templo. Pinang, gabluang. Ya, kemakan kabiah. Cinglah nih terkenal gitu. Gianyar tagihan ci. Gianyar lin gelah-gelah ni Bang Dawang ci. Nyén. Nawang ci. Apau. Ah, liak ibu, mara nyaman ibu. Lilo ibu, liak ibu. Nyaman kae tu. Oh, nyaman ci buat ni barat tu. Wong jeneng ni bok ni barat. Mati ni. Kira pentol korek ngendih itu. Ya, tadi uwit cang salut di. Ada ji macam-macam ni. Kene luweh gumi dini Bang Dawang ci, dija ci ngalih gumi luweh kene. Kene luweh gumi cang Tabanan, dija ci dah ngaturang perangkat lengkap. Ye. Oh. Bin bidan ja do Calonarang cuma ci gagal dia telepon ke neka abang ci Calonarang. Beh omong ci. Gane ni cang igel ke umah ci dengan didi bahaya ci cang seng. Oh, nah, karena cang sing lapis. Menci ujang nyak ci. Cang ada zaman, Pis. Cang nak ngorin ci, ngidang ngigel, mulih jep ngigel pek. Cang ngorin ci mulih ngigel, cang sing ada orang cang kabayah, cang ada orang bayah. Nih, nih. Kengken cara ngai tetaring misi air terjun bedik-bedik kene nih. Hujan marau. Ujung macai kapan nih hujan-hujan kene-kene? Masa nggak? Oh, Calonarang kapan tuh? Hujan kapan? Anggala bersyukurlah kita menjadi umat teman hujan. Adi bersyukur. Iya, anggala cidek deh, ci baru hujan deh ada cidek. Apa lu hujan? Eh, hujan ini lah penemuan yang dimadan Bapak Kasa dengan Ibu Pertiwi pada wanci. Adi bisa. Iya, hujan ini mau menyatukan air. Oh, hujan ini menyatu. Ah, oyong. Ini belasar jemak jadi do main oren. Yen dot jagoan ini lo jagoan, Bo. Oh. Jumah cang ada sing nang kelas-kelas keto, jumah cang tertib mau beli Calonarang, jumah ci dini ke belaser nuk sang pelaleane. Ci sing nawang ning apa lasar tu uling Tabanan. Aruh lek kai gong. Duh, orin jape? Orin jape? Aruh lek kai gong, kai kering-kering lek kai kabiahin kita sih. Kelas-kelas mau balik di senggol lah gitu. Laser ngeplalian. Laser mato anu kenanya mato 1 M bayar sing idang. Matane senter bonang mulai piye malu. Jumah jam kita ada nang apa kapiang apa laser. Ayo laser Gus gitu bin kene nanang nah le jang jagur nih gitu. Wah, berarti langsung menang, Ji. Sing jang lain. Gede nanang. Agak lah hidup makanya jadi kan ini luar biasa. Ngidang ada sabu ngawen ngidang ada kene Calonarang. Apa ngawen? Tabanan Gianyar bersatu karena apa? Apa? Bukan karena iraga tuh sok-sok ngelah beli Tabanan teko mai sing. Karena apa? Rasa bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Itulah menjadi persatuan antara Tabanan dan Gianyar. Karena konsepnya bersama. Inggih. Bersama. Iya, ada satu cara pidan, ada kesengguh purana. Purana. Satu-satu kuno. Hubungan persemetonan mengalir sampai hari ini. Uling dini menyamo ngajak nyamo di Tabanan, persemetonan itu pun dijalin dengan luar biasa. Kayang hal-hal yang bersifat spirit pun digabung menjadi satu kesatuan, sebuah kebersamaan. Nah, kalau gitu perlu dijaga. Betara menyamo, Betara kan nyidang menyamo. Kenapa iraga manusia nyidang ngomong biasa kok sing bisa menyamo? Ini dibuktikan. Mbah cara cek yang tepuk Betara ke, Ci? Biasa. Dija, Ci, ada yang tepuk Betara? Sisi dah. Mungkin sakti lemo saya ada yang tepuk Betara, dah jom dia di lemo. Ci dah tepuk Betara. Sing. Wih. Kudang tahun dadi mangku. 1 tahun. Suud dadi mangku, suud. Ada suud orang jadi mangku. Tepuk Betara suud dadi mangku. Eh, dah Ci ajom Ci kudang tiban dadi mangku. Oh, pedang tiban. Di pedang tiban Ci kudang dadi mangku, dija Ci kudang tepuk Betara. Sore, Cang. Sana tepuk Betara. Dija. Tuh, ini musuh girang tuh, ini medal tuh. Hi, terang no tuh, Yan. Oke, kan ada prajuru di tengah. Prajuru namanya kita kan nunas, ring Ida Dané sami mana melinggih. Satu kan, hidup, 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 hidup Betara. Betara, tak boleh ya. Tepuk, Ci. Ya, tepuk, Ci. Kabyah. Udah ada dah. Betara, tuh makanya raga di Bali tuh cén ané madan Betara. Cén. Cén madan Déwa. Cén. Cén madan Sang Hyang Widi. Ada gitu. Makanya agama Hindu tidak menyembah banyak Tuhan. Hanya menyembah satu Tuhan disebut dengan Sang Hyang Widi Wasa. Oh, Sang Hyang Widi Wasa. Sang Hyang Widi. Oh, boleh ada Betara Déwa aja, ya, Sang Hyang Widi. Déwa. Déwa. Dev. Dev. Sinar. Sinar. Sinar suci beliau disebut dengan Déwa Brahma, Wisnu, Iswara, Sambu, Sangkara, Mahadewa, Sang. Wah, lengkap tuh Déwa. Betara. Betara Ida pelawatan Ida dalam bentuk perwujudan manifestasi yang diwujudkan dalam bentuk simbol-simbol pralingga-pralingga. Nah, coba takon ke Ci, kenapa ané kéné di Bali itu ngadi nak nyembah binatang? Ini orang apa? Ini Betara tuh rupané ada macan, ada bangkal. Nah, ini adi nak nyembah binatang berarti? Nah, bukan nyembah binatang. Ingat. Menghargai sebuah binatang, maka di Bali itu ada tiga konsep keyakinan. Apa? Animisme. Animisme. Dinamisme. Dinamisme. Totemisme. Totemisme. Percaya dengan kekuatan gaib. Percaya dengan roh. Ketiga? Percaya dengan binatang bahwa memiliki sebuah kekuatan yang maha dahsyat, makanya Kober misi Anoman. Anoman. Oh. Oh, sing nyembah manuk binatang? Iya, menghargai sebuah kekuatan yang besar. Anoman isin. Oh. Oh, kan nyebut Kober misi buaya. Oh, sing buaya? Apa bin Kober dengannya misi Lacoste gitu sing ada. Teletubbies sing. Oh, sing ada. Apa bin Doraemon sing mungkin. Oh, gitu. Misi Anoman. Anoman. Putran Ida Sang Hyang Bayu, Sang Hyang Marut Suta. Marut Suta. Maruti. Marutai. Anoman. Anoman. Oh. Oh ya, macan barong, eh? Macan barong konsepnya sama. Ingat. Totemisme. Totemisme. Bahwa binatang-binatang yang besar adalah sebuah penjagaan. Makanya zaman pidan. Ingat. Gelar-gelar Ida Sang Maraga Nata, Sang Maraga Prabu apa? Ingat. Gajah Mada. Oh, Kebo Iwa. Oh, Singa Anabrang. Aduh. Gajah Para. Gajah Para. Oh, Badak Agung. Badak Agung. Oh, dong. Lele Dumbo sing ada. Oh, angkala kéto, liu. Kéto, makala sulinggih ngaba teteken, makta teteken. Teteken, adi tetekené lipi. Lipi kenapa? Naga. Kenapa naga? Kenapa? Ini sebagai simbol pertiwi yang bisa mengikat daripada perkuatan ané madan alam semesta banyak teka apa? Nggih. Taksaka dan Ananta Boga. Angkala naga. Naga. Ada ané binaeng macan anggona. Macan. Apa kena macan? Kenapa macan? Penguasa di tengah hutan Sang Mrega Raja. Dan kenapa kayuné nganggo kayu bradah? Nah, karena sing nawang. Karena yén sing bradah sing mungkin dipakai, tidak bradah. Nah. Kenapa nganggon kayu bradah? Kamu nanya. Kayu, yé, anggal ditu né madan di Taru Pramana. Wih, kéngkén Taru Pramana. Taru Pramana mengoh ané madan ada beberapa kayu ané melah kekuatan. Contoh. Kayu bradah. Bin. Kemuning. Oh, kayu dadi tundén. Tadi gitu? Kemuning. Kemuning. Bin. Sudah ngado kayu Kresna Dana. Tiga kancung. Tiga kancung. Sono keling. Sono keling. Sotong. Sing. Ci bungut ci pada cak, au, kena ci sotong. Cak, kayak ulu-ulu. Makanya di gumi ada madan kayu raja. Kayu raja, eh? Kan kayu raja. Cem. Kayu-kayu yang tempat menjadi tempat penguasa, penguasa inti. Apa tuh? Bingin. Bingin. Kepuh. Oh, cang di jumah cang ada masalah sih. Mungkin. Olah bingin gedé, liu aja dah lulu ngomong. Kita caranya nyuwun, eh? Betul, Bang. Berjajar tulisan yang membuang buang sampah di sini adalah anjing, gitu. Nu masih ngendong, eh? Iya, karena ini membuang sampah kan anjing, karena yang buang sampah kan dadong. Sih kan sih mungkin anjing. Makanya caranya, Bang, sebut. Dia yang tulisan. Mana apa, Jen? Saputin. Saput apa? Kemen poleng. Oh? Jangin batu cenik, badan jangin canang. Sing menang utang luluan. Tadi kata nih? Nah, asal bom saput poleng tenget, kukul saput poleng tenget. Oh gitu. Mau mirip. Kabiah. Oh gitu anu nih. Oh, karena iraga di Bali nak simbol nih. Simbol ya kan? Agama Hindu agama simbolisasi. Simbolisasi ya? Agama Hindu adalah agama semua sebuah spirit. Spirit. Yé, kenapa nak ngaé balé-balé misi tetaring? Nah, cang menawan biji yang mula seket ci nawang tentang agama. Kenapa setiap mayatnya ngaé tetaring? Apa ini tetaring? Tetaring, taring, taring, wibawa, caling. Hau? Bakal nih konsepnya makanya ngangon taling, ngangon tiing. Tiing. Tiing satu sebagai penyupatan terhadap segala bentuk virus yang. Hau? Yang kedua, tetaring adalah sebagai sebuah keabsahan. Kemudian nanti mayatnya selalu ngaé penyor. Apa itu penyor? Penyor adalah simbol, memang tergantung, ada simbol gunung, ada simbol naga, ada simbol. Tidak. Penyor itu terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? Pen dan nyor. Pen. Pen itu artinya ke bawah. Pen ke bawah. Ke bawah. Nyor. Nyor. Kalau gitu, Yi, makanya ada nih pen nyor. Tanam nyor. Lelontek. Lelontek, lelontek itu dari tiga suku kata. Lelontek. Le. Le, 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 le apa tuh? Leser. Leser, ah, tuh, bi kena jahit. Ci kena, ci kena jahit. Oh, ajan, ci. Le, leser. Lon. Lon. Apa lonte? Lonte ini alon-alon. Leser alon-alon. Tek. Mekotek. Kita bukan aja. Oh, lelontek, leser alon-alon mekotek. Wow. Hebat abdi kabiah. Nah, kalau gitu, hiji dua kebun, apa dah lagi, apa dah kau cang, cang, dah kau cang dong dua ke jeni. Kenapa ngangon tiing? Yi, tiing ini adalah simbol dari sebuah kebambuan. Kebambuan. Oke, itu. Ini kenapa nak calonarang mesti jadem gedang? Oh, karena simbol yang madan kendang renteng itu kan dari perwujudan dari tulang. Oh, tidak. Kenapa nganggo gedang renteng? Kenapa? Gedang itu adalah sebuah dari warna kehijauan. Makanya disebut gedang. Gadang, mari ijo. Aja. Gedang. Renteng apa renteng? Renteng. Renteng dari dek. Tua. Ih. Gedang. Renteng itu artinya tua. Tadi tua? Makanya ada rejang renteng, rejang untuk orang-orang yang sudah renta. Makanya gedang renteng itu selalu ngoyot. Ngoyot, eh? Ngoyot, sendeh, nguntul, karena simbol daripada, nah, iya, nak nyalonarang tuh, di gedang renteng, jumah cang gitu. Ada beberapa pitutur. Iya. Ada salah selek di gedang renteng peteng. Ada gitu. Ulat misinya gedé tundulnya. Oh, segede ini ya? Jadi. Oke. Dong ngoyong betén cacapan. Oh, waduh gitu. Betén cacapan di sandikala sandi ngoyong. Engken. Di bahaya ada satu pidan raksasa Hiranyakasipu. Oh. Oh, musuhné Awatara. Oh. Dadi raksasa Hiranyakasipu man panugrahan Ida Sang Hyang Pasupati sing mati lemah, sing mati peteng. Dija mati deh? Iya, ada beténa di sandikala di cacapan umah mati. Oh, di betén cacapan. Ané mati angin. Nyén. Sing jelema, sing betara, sing beburon. Nyén? Narasima Awatara. Dadong ja dén kéto ngap. Nggih. Pel dong oyong pedén cacap di kalan sadi kaluh. Apa artiné to? Yén nulung genténgé sing belah nasé. Oh, gitu. Mirip. Aluh-aluh muti. Kapiah de bungut sih. Angkala gitu. Gitu. Melang-melang san yén raga jadi melaksana mapan apa gumi jadi budang bading. Bading-bading kan? Ih. Ané kedat bisa ngenah ngidem, ané ngidem bisa ngenah kedat. Cang matakon jani gumi jani Kali Yuga apa jani Kerta Yuga? Kali Yuga. Adi banding orang. Mabading-bading. Apa mabading? Ané beneh bisa dadi belih, ané belih bisa dadi beneh. Né muani kan mabayas luh, né luh bayas muani. To mana Kali Yuga? Au. Oh, yén cara ci Kali Yuga jani. Hei, kan? Yén cara cang Kerta Yuga jani. Adi Kerta Yuga orang ci. Yén jaman Kerta Yuga pidan apa alih? Makan alih kéweh. Hah? Ngalih makeneh ngalih besiap kéweh. Hah? Ngalih kurenan kéweh. Man? Jani aluh. Adi aluh? Makeneh makan tinggal pesen mie kober. Ngalih kurenan tinggal pesen mie cep. Buat né panas. Mie obi. Ya, gauk cep. Ada lebih panas, Ben. Apa? Mie aku. Wah! Mie aku lebih panas tuh. Yén to bukan hiburan panas kan, kayak bungut sih panas. Tadi kata tadi. Dicoba aja mie aku tuh buka misi nasi jemak teplok kata kebut. Hau, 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 panas. Angkala gitu. Gitu. Cara lantas gumi jani. Gerubuk gumi. Gumi gerubuk. Iya. Nginci urip pesu. Nak, nak cang pesu né. Menci pesu, dia ki pesu. Gumi gerubuk. Hah? Ada nak mati. Nyén? Ada apa sing gawang cang? Lemah-lemah. Ada nak mati, yén mati sing gawang. Aja, aja. Sing, adi tawang ci mati. Karena ya sing manggian. Oh, yén sing manggian mati. Hau. Kayu to sing manggian adi hidup. Karena ya hidup. Yé. Karena ya manggian. Dija buktiné kayu manggian? Buktiné mbok kena. Yén mbok ada kayu kéné. Sing ada. Itu sing ya. Inggih. Kéné manggian. Kruat, kriut, kui. Bergerak ada, ada. Kenapa bisa bergerak? Kenapa? Karena ada angkian. Dija sing alih angkian né. Nggih. Dija buktiné manggian? Tanaman to, yén tanam cenik, adi bisa ngedénan? Apa ngeranan? Karena yén nyak ngedénang. Adi bisa ngedénan? Karena ada tanah. Adi, tebak, udah ada, wih! Inggih. Adi emosi, Ci. Adi bisa ngedénan? Iya, karena ada tanah. Karena mau tanam tanah, eh. Tahu? Tuh, nggih. Maksud petakon. Mau tanam. Kenapa tanaman kayu to nyak ngedénang? Karena ya bisa manggian. Makanya dia tumbuh besar. Ih, sajan. Sesuatu yang tumbuh besar akan manggian dan juga bisa hidup. Makanya tanaman di Bali madan. Madan apa? Kaki-kaki, ini dija tiang mapangarah, bin selaé lemeng Galungan mabuah nah, apang nged, nged, nged. Nah. Moto nyidang ajak kayu. Ternyata. Oh, kayu dong? Hah, karena tumbuh. Nyén ngranang tumbuh. Nyén? Yo, né madan Ida Ibu Pertiwi. Nyén Ibu Pertiwi dah? Tanah ada apa? Kenapa disebut dengan napak pertiwi? Kenapa? Karena kelihatan. Maksudnya? Nampak pertiwi. Nampak to lén bojog jé. Sing bojog. Eh, céléng gudig. Céléng apa gudig? Iya beleng Ci. Céléng apa gudig? Cara Ci. Yén gudig to, anu, apa, pel? Ci melengah, Ci. Mungkin. Nampak, napak pertiwi lah, artinya menginjak bumi. Tuh, kenapa? Kenapa sampai hidup? Karena sudah menginjak bumi. Yang menginjak bumi itu adalah yang hidup, yang bernapas. Contoh. Contoh, manusia. Hidup. Hidup. Ané busan. Tuh, dadong ja sing, ini anu napak pertiwi jadi hidup dia. Nah, kira. Kalau kursi roda. Man, kursi roda sing napak pertiwi. Sing napak di ban. Ban sing napak pertiwi. Sing di karpet. Karpet sing napak pertiwi. Sing di tehel. Tehel sing napak pertiwi. Isi tanah, Dek. Oh, berarti kan ada tanahnya, Mas. Harus ngerti kita. Oke. Sekarang yang berhubungan dengan tanah pasti bisa hidup. Kenapa bisa hidup? Oh, nanang cang berhubungan tanah sing hidup. Karena nanang ci mau mati. Padahal mau matanem mungkin musim hujan terus sing mentik ya. Wah, alasannya kenapa? Yang mati ditanam pasti tidak hidup. Yang hidup ditanam pasti akan berkembang dan tumbuh. Ah, nanang ci tanem banyak hidup mentik, Ben. Itu nanang ci hidup loh. Ani hidup tanem. Maksud ci kéngkén nih. Kéné. Sing. Adi bisa ke nanang ja boci di. Sing tuh. Nah, ngomong pertiwi udah ke nanang ja boci. Sing orang-orang ané bisa hidup yén buané mentik koné tanem. Sing, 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 sing mentik. Ada. Ané idup, ané tanem, bisa mentik. Bisa mentik. Ané mati tanem, kalau contoh né, bapan cang kan mati. Hah? Tanem, siam-siamin cang, sing nyak mentik. Karena boleh, mati. Karena mati. Karena mati. Coba yang nang sini idup tanem, pasti mentik. Jadi cang matakon ci, mentik to idup apa mati? Idup. Ya, bu idup, ngudiang si tanem ci, bé? Karena pang idang bernapas. Apa itu ci matanem angkihan mau di tanah? Bukané panak cang tanem cang, pas mentik betanem cang. Yén sing mentik kéné sing nyak tanem. Pasti mentik ada ada. Apa? Mental ada ada. Mental to mentik total. Mentik total, totatik, totatik, totatik. Lahirlah kan begitu. Adalah kehidupan. Kenapa bisa ada kehidupan? Karena ada goncangan. Apa itu bungut? Liu, jit aman. Yang jit itu bisa menyebabkan jit koné. Kenapa manusia itu punya jit? Iya, di jit. Eh, lu mau cicing, boy. Udah jit bahas ya. Lu ngomong gitu, jangan cip. Eh, jit hal yang resem dong. Tidak mungkin. Tadi saya lagi. Tapi banyak ngerti. Dong ngomong jit di sini. Iya, balu. Ingat. Kan, cila jit. Lah. Cila. Hah? Jit cana wangci. Udah cang itu jit. Jangan pada kalau gitu. Eh. Cidot nama jit cang, eh. Sing, sing, sing. Nah, karena nyén nyidang oleh jit cie. Nyén. Cang. Ada gitu nih. Ya, cit oleh jit cie, kan. Nah, ini cit oleh jit. Makan. Bisa aja, nih. Ada yang jit cie ya. Si cang, eh. Oh, kan kena jit ya. Maka jit itu bisa ditoleh oleh orang lain. Kenapa manusia ngelah jit? Karena pang ada toleh. Nah. Oh. Kita baru cerita, baru cerita, kita hidup, hidup macam-macam sih. Manusia itu harus ngelah jit karena bagian. Kenapa bagian manusia-manusia itu tilah? Masih cinggen. Karena masih utuh. Oh, itu muani-muani ya. Utuh itu juga sudah dikembangkan sekarang disebut dengan lato-lato. Eh, hijau. Baru, Ci. Baru. Cang sing matakon. Eh, iya, ada sih lato-lato ya. Apa? Ya, lato-lato tuh gini, toko, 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 ya ada sih gitu. Kaplek, kaplek, kaplek. Makanya karena kaplek-kaplek munyiné, né bakal nempel di kaplek. Nah, kan. Yén aba ci ka tongosané serem, komplek. Wah, serem apa komplek? Ini komplek tongos serem tuh. Tadi serem ora sih? Kuntilanak apa? Masa cingken? Oh, oh, oh. Tujuh aja gitu. Aja, wah, Bang Taen jangan buang kuntilanak, gelur-gelur gitu. Cang Taen liwat di muka kos naik gitu. Oh, oh, oh. Mau kayak gini, Ci? Mau genep pasan ubuh cicing di tengah ya. Masa? Di tengah cang bunyi cicing ini. Cang Taen masih liwat kos sih gitu. Iya. Di tengah cang bunyi gitu. Kriyo. Wah, bolopé. Kriyo. Udah itu? Ternyata ya muka pintu. Bener, iya. Ya ungkap kuné di tengah ke sisi dan dasar. Sing tuh mau ingkir di sana. Tuh bocah ugiang katanya kan betul kan karena cang liwat terus itu bocahnya. Ciman kamu liwat gitu. Nih ci munyi tuh. Oh, oh, oh. Sing, oh, kedose. Iya. Oh, kan benci. Iya. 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 Noleh, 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 noleh. Itu satuan. Ci milo satuan ci, gigal mati malu. Kayak gamel ci nih. Kayak gamelan. Nih. Awak ci. Iya. Sekolah tuh. Bener ci kayak gamelan. Nah, ada gamelan, cek gamelan, cek gamelan jangi. Tuh. Oh, pada sekolahan tuh. Cang dosen ya ini gamelan. Maksudnya Bang Idang ci gigal lagi ada gamelan. Gamelan apa kayaknya? Kayaknya gending. Oh, gending apa? Gending, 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 ya. Adi mangigel, ora beli mangibing, gitu dah. Mangigel, kita udah orang igel. Adi mangigel, beli mangibing, beli di sisine, mana, bo? Ah, gitu. Lagunya dah. Dah, bagus juari dah. Gus Jodi. Dah, bo, beli mangigel, adi ya, saya undang beli mangigel. Ah, yang kan ada, ada. Bo, sing bisa aja siap aja bungut ci igel lah mati malu. Kengken igel. Engken. Coba, Jan. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, ya. Ya, nang igel, eh. Nah. Nah, nah, terus cik igel. Mau coba, Jan? Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Ngigel, nah. Nah. Coba. Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Igel, eh. Nah. Nah, nah, igel. Nah, coba. Nah. Aduh. Cang bisa kita kabiah kena nyang bungut ini. Igel, boy. Nah. Adi mangigel, adi mangibing, menggambar di sisi. Adi bungut sih, angon sih. Cang sing gambar jang cang apa ya? Eh, Bok Bara. Kabiah kamu itu. Ya, gambar kan. Gemet jadi. Kéto beci ngayah, Kir. Pang sing kuangang baktin ci. Kandi bablingsut. Das pegat. Solah nganang madan tingkah, pang bisa cai matingkah. Iya. Jani guminé kerubug. Suba ningeh satua. Nggih. Ada gumi kerubug. Yén ningeh satuané? Sing ja grubug, ci sing ningeh satua. Ané ngranang dini madan. Di, apa ya, dan? Dao. Di dao. Gumi serem dadiné dan dadi resem. Saja. Nak grubug to. Karena ané madan nyé ora adané to. Ki Begawan Barang. Bo jeman matiang. Saja. Koné bin ada ngidang idup, pang kuda kadé matiang, pang kuda idup. Sada unduk idup. Ada sada unduk kok, induk orang iki. Dia mah mati ya mati. Coba soléh né betawang ki, recah bangkéné, endong ke pasih subuh, bobor ada madan di pempatan, biar idup koné. Mustahil to. Ini mustahil. Bo mecacah bangkéné bin idup sada unduk. Makanya cara jadi pang sing raga né kasih, Bang. Ngadir jadi dané Gusti Patih rangkélan. Saja. Pang seket raga nawang kéngkén unduk gumi di Saja, saja. Lah, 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 lah. Ini jalan, boy. Nah, betul. Sak sadia. Jalan.